រឿងមត្តាប្រែតព្រះបរមសាស្តាការទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តជេតពនមហាវិហារទ្រង់ប្រារព្ធស្រីប្រែតឈ្មោះមត្តាទើបត្រាស់ព្រះគិតហានេះមានពាក្យផ្ដាំថានគរតុបនរូបាសិដូច្នេះជាដើមបានលើកថាក្នុងក្រុងសាវត្ថីមានក្ដុំពីរម្នាក់ជានេះមានសទ្ធាមានសេចក្ដីជ្រះថ្លា តែភរិយារបស់កដុំពីនោះມັນមានសទ្ធាມັນមានសេចក្ដីជ្រះថ្លាចរន្តដោយសេចក្ដីក្រោចេស្រីអាមានឈ្មោះថាមត្តាលំដាប់នោះកដុំពីនោះព្រោះខ្លាចវងត្រកូលដាច់ទើបនាំស្ត្រីដតេឈ្មោះថាទេសាមកអំពីត្រកូលស្មើគ្នាមកធ្វើជាភរិយានាងជាស្រីមានសទ្ធាមានសេចក្ដីជ្រះថ្លា ទាំងជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តរបស់ស្វាមីមិនយូរប៉ុន្មាននាងក៏តាំងគូដប់ខែទើបនាងប្រសូតបុត្រម្នាក់បុត្រនោះមានឈ្មោះថាភូតៈនាងជាស្រីមេផ្ទះឧបត្ថាភិក្ខុ៤រូបដោយគោរមឯស្រីអាក៏ច្រណែនទាំងនាងថ្ងៃមួយស្រីទាំងពីរនាក់នោះក៏សក់បានឈោហាសក់ ហើយក្ដុំពីមានសេចក្ដីស្រឡាញ់ជាប់ចម្ពាក់ក្នុងនាងទេសាដោយអំណាចគុណមានចិត្តត្រេកអរបានឈោចរចាដោយវាចាដោយច្រើនជាមួយនាងទេសានោះនាងមត្តាអត់ធន់ចំពោះហេតុការណ៍នោះមិនបានត្រូវសេចក្ដីប្រចាំគ្រប់សង្កត់ទើបយកសម្រាមដែលគេបោះគោទុកក្នុងផ្ទះមករយលើក្បាលរបស់នាងទេសាសម័យតមកនាងមត្តា ធ្វើការលកិរិយាហើយកើតក្នុងកំណើតប្រែតសោយទុកប្រាំប្រការព្រោះកំឡាំងនៃកម្មរបស់ខ្លួនទុកនោះដឹងបានតាមព្រះបាលីនោះឯងកាលការសាងកម្មកន្លងទៅខាងក្រោយមកថ្ងៃមួយស្រីប្រែតនោះបង្ហាញខ្លួនដល់នាងទេសាដែលកំពុងងូតទឹកខាងក្រោយផ្ទះនាងទេសាឃើញស្រីប្រែតនោះទើបសួរដោយគេថានេះថា មានស្រីស្គងមានចង្ចំនីរគំនាងជាស្រីមានកាយអាក្រាតមានរូបអាក្រក់ក្រៃពេកមានខ្លួនស្គមស្គាំងមានខ្លួនរវាមដោយសរសៃនាងជាអ្វីបានជាមកឈរនៅក្នុងទីនេះចំណែកស្រីប្រែតបានឲ្យពាក្យឆ្លើយដោយគាថាថាកាលអំពីមុននាងឯងឈ្មោះទេសាខ្ញុំឈ្មោះមត្តា ជាស្រីរូបប្តីរបស់នាងបានធ្វើអំពើបាបទើបបានឃ្លាតអំពីមនុស្សលោកនេះមកកាន់ពេទ្រលោកនាងទេសាក៏សួរដល់កម្មដែលស្រីប្រែតនោះធ្វើទុកដោយគេថាដូច្នេះទៀតថាចុះអំពើអាក្រក់ដែលនាងបានធ្វើហើយដោយកាយវាចាចិត្តនោះតើដូចម្តេចនាងឃ្លាតអំពីមនុស្សលោកនេះទៅកាន់ពេទ្រលោកព្រោះវិបាកនៃកម្មដូចម្តេច ចំណែកស្រីប្រែតក៏ប្រាប់កម្មដែលខ្លួនធ្វើទុកដោយគាថាទៀតថាខ្ញុំជាស្រីកាចឆ្នាស់បានពលពាកផារុសវិជាស្រីរិស្យាកំណាញ់អួតអាងខ្ញុំនោះបានពលពាកអាក្រក់ទើបបានឃ្លាតអំពីមនុស្សលោកនេះទៅកាន់ពេទ្រលោកនាងទេសាសួរថាពិតហើយយើងបានដឹងថានាងជាស្រីឆ្នាស់ យើងសូមសួរនាងអំពីហេតុដតីទៀតចុះនាងមានខ្លួនប្រាណប្រឡាក់ដោយអាចដីព្រោះកម្មដូចម្តេចស្រីប្រែតឆ្លើយថានាងបានលុបលាងក្បាលរួចហើយមានសម្ពុតដ៏ស្អាតប្រដាប់ហើយខ្លួនយើងសោតក៏ប្រដាប់តាក់តែងដោយគ្រឿងអលង្ការដ៏ក្រៃលែងជាងនាងកាលខ្ញុំនោះកំពុងសម្លឹងមើលនាងក៏ពោលចរចានឹងស្វាមីក្នុងលំដាប់នោះខ្ញុំមានសេចក្តីរិះស្យា ពេកណាស់ខ្ញុំមានសេចក្តីក្រោធកើតឡើងតអំពីនោះខ្ញុំក៏ស្រវាយកអាចដីទៅរួយដាក់នាងដោយអាចដីព្រោះហេតុនោះខ្ញុំទើបមានខ្លួនប្រឡាក់ដោយអាចដីព្រោះវិបាកនៃកម្មនោះឯងនាងទេសាសួរថាពិតមែនហើយយើងដឹងថានាងបានរួយអាចដីដាក់យើងតែយើងសូមសួរនាងអំពីហេតុដតីទៀត ចុះនាងត្រូវរកកមរមាស់បៀតបៀនដោយកម្មអ្វីស្រីប្រែតឆ្លើយថាយើងទាំងពីរនាក់បានចូលទៅកាន់ប្រិយដើម្បីរកថ្នាំចំណែកនាងបានយកថ្នាំមកឲ្យខ្ញុំ
ban đuôm dục nhai mà vinh cao bần niên mình đang khuôn nhóm co rôi nhai lỡ đồng đáy rồi bỏ niên bố hạt nụ riêng cây rồi bọc nhóm tớp trâu rô com rô mua biệt biển bố vị bà này cam nụ ai niên tê xa suốt hà bật mên hai dương mặt đăng thà niên ban rôi nhai lỡ đồng đáy rồi bỏ dương tại dương xôm xua niên ông vi hạt ở tây tiên cho niên miên cây ạc ra đòi cầm vấy sợi bạch lại thà nên chụp chung bụi nhiên kê bàn hào niên prom đen xoa mấy tạc nhóm kê mần hào cá bần niên mần bàn đăng nhóm cò lụi dô xâm phụt niên tự liệt hẹn nụ nhóm tơ miên điên cây ạc ra bộ hủy bạ này cam nụ ảnh niên tê xa suốt hạ bật mên hơi dân đăng thà niên bàn lụi xâm phụt rồi bỏ dân tự liệt dân xua niên ông phi hạt đã tây tiết cho riêng cây rồi bỏ niên minh khăn xoay đôi khăn liêm mua bố cầm vầy sợi bạch lại thà nhóm bán lùi dọc nơi kriêng cổ ca cầm rô nâng kriêng liệp đoàn biên đồng lại rồi bỏ niên từ chào lúc nông rừng đau liêm mua nhóm bán phương âm phơ à cổ rõ nô hẹn đục bán chức nhóm minh khăn xoay đôi khăn liêm mua bố hạt này bị ba này cam nụ ai niên tê xa sụt hà bất mên hơi dường bạn đang hơi tha niềng bạn vừa âm vừa cỏ nụ dường xông xua niềng âm phi hai đất tây tiết cho niềng chia sợi tu được cuộc pro vị bà này cam ở vấy sợi bát lại thả càng dường tiếng pin nè miền trọp sầm bạn không tiếc mà nề càng tây yết hoa miền nhom co mặt bạn vừa ti bưng nằm bay luôn pro hạt nụ bạn chắc nhom chia sợi tu được cuộc đòi vị bà này cam nụ ảnh sợi bạch nô khan pram sẽ đầy nô đại niềng tê sa xua dạng này hài tứ bạch ca công học đại khuôn mình thưa tam bịa ra bọc niềng tê sa nô đại bán thưa hai nông cao mùn tiệt đòi bồ kia tha này tha niềng ảnh bán sẽ đầy ở nhóm tha niềng cùng xem cúc ông bơ ở cỏ tập bật tha sợ cật tệ mình mên bán đòi nghi bù bạp cam lại niềng tê xa bạn sẽ đập được nó hỏi tớ bố kia tha bay nị tha niềng bạn công hai dương đôi phá khó tiếng bạn rứt xa dương niềng chôn mưa cho vị bạ này ẩm vừa ạc rõ bà con nhàng nị ẩm phí môn nhóm sợi tương lai khá nông tiết nô nâng trương bà đà nụ ai chia rô bọc nhóm có mến ế lần nị rô bọc ọc nô có bàn tớ nợ đá tây bà trọp tương lai có chia rô bọc mình tiền ai lần này các đồng pi chia bay đa ra bắc nhom, tập lập âm pi xa mộc tiệt thưa đổi mình đến, các đồng pi nâng oai tây dịch hoa tị tuôi đòn niềng, niềng cùng áo tơ âm pi ti nịch lại, sợi bạc bắn sập đôi chân nó, cá bạc cá chia sợi ra bắc luồn tơ bồ kiệt tha để sẹt tha, luồn nhom chia sợi ác ra miền rùa riềng ác ra ác lại về chia sợi sco miền luồn rùa viêm lại sụt sải. Nhi chi kê khmah rô bọc sợi tương lai. Cùng ôi cơ đông pi chơi bay đá phụ tạ con rô bọc niêng bọc khơi nhầm lai. Niêng tê xa văn sẽ đạp biệt nụ hai kết sẽ đầy ảnh đất tơ bồ kia thà thà. Bớ đủ chân nô nhầm cu ôi ở vầy đòn niêng mà dàng tiết nhầm nâng thơ ô bà ca ra ở vầy đòn niêng đòi chi hát ôi niêng xong rách đòi chi đầy bà thân hà tương phù đòi bà rôm đó là sự đầy sống. Sợi bạch bạn sẽ đọc được cho nó hỏi đỡ bố kia thả thả. Nhiền chỗ này muốn bị khổ bằng bay rụp cứ bị khổ buồn rụp ông bị sống bị khổ buồn rụp tiền ông bị bực côn ôi chăn hỏi ổn tức nơi tiện khả nạ tiền đó là nhóm đục chia hát ôi nhóm xâm rạch sẽ đầy bạch nạ tương buồn đó là nó sẽ đầy sống. Niềng tê xa bạn sẽ đọc được cho nó tớ bạp sẽ đầy nụ đo xoa mây rồi bọc luôn nông thức ngay tí bí tớ bạp niềm môn phí khổ bạm bày rù ôi chán hai ổn tư châm lại bọn đo niềng mật tà bạp rùm bách nụ ai niềng mật tà bạp có bàn tất tu tớ bẹ xâm bạc tớ bạp thật lọc thật rộ niềng tê xa đọc bấy xâm đầy sẽ đầy nụ tớ bạp sang kỳ thị ca trà từng lái bố kia tha bây nị thà
Niêng tê xà bán tà tùl bịa, niêng bật tà bà đẹp hạ xà thúc, hai tớp niêm môn bị khổ bật mây rụp ở chăn, rụi hai, ở xí lệ lần đọc, đói xâm bột tăng lai, ai ổn tức tệ kỳ nà tiên, đào niêng bật tà bà đẹp đục. Vị bà có cát là, nông lụm đập đai ổn tức hai, phô chí nè hà, xâm bột xí lệ lần đọc, nâng tức phát có cát là, ní chìa phò này tệ kỳ nà tiên. Lòng đậm đồ, niêng prát, chia sẻ xa át. Miên cử rương xa liệp vệ xa át, trâu trông nơ xâm bột. Đào đâm, chiêng xâm bột, đại cát nông đàn cả xây. Miên cử rương á phê ra nạ, đào vị chất. Từ ban trô tơ rốc, niêng tê xa, chia sẻ rùa bà đầy. Ai niêng tê xa, ban xa xu ở sẻ prát, đại trô tư châu hai, đòi kia tha bay nịt thà. Mà niêng tê vệ thị đà, niêng miên xâm bò lò rong rương, đòi đất xâm mây. Mọi thật nợ, phư xoang, tu tơ sọc tư tương lai, đôi cải bật. Xâm bò lò bò niêng bà gọt đôi chân nọ, đòi hẹt đôi mật đích. Phó lê xoay chân đất xâm rạch đòn niêng khăn ông tì ni, đòi hẹt đôi mật đích. Bán chìa phô kệ tương lai nà ni mùi, đá chết đi bên chân, cắt láng đòn niêng. Mà niêng tê vệ thịt đá miên an hiệp chân đàn, dường xông xu niêng. Nàng khát chìa mật đúc bàn thơ bôi nhạc cảm đôi mật đích. Nàng chìa tê vệ thị đa. Miên an lục hiếp phư phê nhàng đi. Đôi bôi nhạc cảm đôi mật đích. Bán chìa niêng miên an lục hiếp đò rộng rường. Tiếng xâm bò lạc bọc niêng cổ phư sọc tức châm đại niêng mật tả. Cổ bạp rương rộng bọc luôn đòi kia tha đôi chạy thà. Càng âm pi môn nàng chmô tê xa. Khluôn khá nhóm chmô mật tả. Chỉ sẵn rùm bắt đầy rồi bỏ niên. Bạn phơ nâu âm phơ ạc rõ. Tớ bạn khuyên âm phí mưu sử dụng đi. Tớ cánh bê tớ lô. Nhóm tớ rì ọ đòi tiên rồi bỏ niên. Đại bạn ỏi hai. Tớ bần miên phầy nông tin ả lời. Hai bạn ỏi ả nông bọn tớ niên. Đòi niên tết xa đòi kia tha. Thà. Mà niên bà ôn cho niên rùm nâu ọ ca dù. Bà rộng đòi phụ nhiệt tương lai chọc. Đôi chân này hỏi. Tớp ai áo vát đòi kia thà thà. Mà niêng niêng lọ. Chô niêng không bộ bật thua. Không ai tiền khăn nông lộn ni. Nâng chô tớ căn sư thàn xù. Đai mình miền sao. Mình miền thù lý. Chia ti nâu này. Vết xạ vật tay tiêu đá tăng lại. Niêng chô bắn tổ băng nâng bắn tớ. Cứ xì đầy cầm nành. Bà rộng tiền ở đức cô tranh. Đai kê nâng tiêu mình bán. Chô tớ căn sư thàn xù. Lộng đạp đố. Nên tới xa bắt đầu rừng ra nó. Đó có đồng phí. Cái đồng phí có bán bắt đầu. Đó là bí khổ tăng lại. Bí khổ tăng lại. Cái đáp ứng công tu. Đó là bình miên bật phía. Bình miên bật phía. Trong thơ rừng nó. Ôi chì. À thổ bát để hạt cháy. Tớp trong xâm đánh thô. Đó là bỏ được sẵn. Đại đó là bồn hỏi. Hai chôn bán sẽ đáp thô nó. Thổ lập bán. Nơi sẽ đi xong về. Tớp. Công chặt mân tư, miên sĩ đầy cầm năng chế đàm, chế nhẹ tự rịa, khăn tiền, nâng sơ chế đàm. Miên sắc bất tệ, chế tì tư khăn mốc, đòi bà ca đủ chân này. Chóp, rương, mật tà bà rát tì bầy, sông an mô tình.